Zekhariah a lian 3. Kamsangpa in siampi lianpenpa Joshua a muhna. Topa in mang hong musak a, Topa vantungmi mai-ah siampi lianpenpa Joshua mawhna a zong dingin a kiangah Satan zong a om ka mu hi. Topa vantungmi in Satan kiangah, Satan aw, Topa in nang hong mawhsak hi. Jerusalem a it Topa in nang hong mawhsak hi. Hih Joshua pen meikhuk sung panin a kitenkhia singkhuah tawh kibang hi, a ci hi. Joshua ahih leh vantungmi mai-ah dinga puan a nin mahmah a silh hi. Vantungmi in ama sawltak vanmi dangte kiangah, hih mipa silh a puan ninte suahkhiatsak un, ci-in thu a pia hi. Tua ciangin vantungmi in Joshua kiangah, na mawhna teng kong paihkhiatsak khin a, tu-in na silh dingin puan thak kong pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin a sawltak vanmite thu pia a, Joshua lutungah dial siangtho a khipsak ding uh a sawl hi. Topa vantungmi tua munah a din sung mahin amaute in zong Joshua dial siangtho khimsakin, tua khit ciangin puan siangtho zong a silhsak uh hi. Tua ciangin Topa vantungmi in Joshua kiangah, limtakin thu gen a, vanglian Topa in hih bangin ci hi. Ka thukhamte zui-in kong sawl thute na sep leh ka biakinn sung le biakinn huang sung teng na uk ding a, hih ka kianga om vantungmite thu ka ngaih bangin nangma thu zong ka hong ngai ding hi. Tua ahih ciangin siampi lianpenpa Joshua aw, ngai in. Ama siampipih ahi no a dangte in zong ngai un. Note pen mailam thuhoih nading lim na hi uh hi. Sing bangin a sel a kici min nei khat kong paisak ding hi. Joshua omna mai-ah mai sagih a nei suang khat ka koih hi. Tua suang tungah lai ka gelh ding a, ni khat sungin hih gam mite mawhna ka paihkhiatsak ding hi. Tua ni ciangin note khempeuh in lenggui le theikungte hau-in nuam na sa ding uh a, na vengte ciat un hong nekpihin hong lungdampih nadingun na sam ding uh hi. Vanglian Topa in ci hi, a ci hi.